Subdivision PW Chokela Ibia Hemban Puthor repairing to wek nangji pusi Carbon Thomas Council pan kachuningri. Kitotang ahem tha selam thu pami pulote mesen lang athe labangso nilip subdivision PWD Chokela Ibia hem mesen hutke laso hemlong inglong aha warpen kewang hem cheliun eda hutke labangso ahemlong si boha do bomlo lapen arleng ke the mate yema barem Chandrakanta terangki khibom hutke laso hemlong wang bomlo hala so hutke ingthir jerlo bontanona phipiniarni anke labangso hem ke non ke Chainong aroy hanwe aroy cemanderlo. Kedamtang PWD IB kimi kimchit patang tedet aki mita tangte abanong ta dono sonsi mandetlo lapen do jongjong sonsi cemandetlo pusi rada tumpen lam thejaipon. Nonomat labangso PWD IB ingram so joini kepalang meji phan nili PWD Chokela IB along Saipu Mohan Hansi amitha akhia dat pensi bang troxia tumphan hajira paklemsi pangthai pamiji phansi klem bomlo. Nilip subdivision PWD Chokela IB alongli adang kadokabe chiring koido pusi pherang kathengru ningjepon radatu mate nilip PWD Saipu Mohan Hansi nilip constituency ASCC convener de benteron lapen kam kachongrat atum ahin pen prabjim pen Carbon Thomas Council pen labangso nilip PWD IB ahem repairing wek nangji pusi Carbon Thomas Council CM MP MLA lapen MSC tumphan tuning ripon Chokela pen Philip Tiso report TK News. Ihora korte mohon sialang li longlin hokde ji habit dona dukok aposi pangkai be nai pulo ni tumpan hajira na di lo ni tum hopta hin baju dulu ni tum da hajira lo da anang ni loksi am sa tangka ben sini tum kam iklem bang ko an tum kam iklem pini bang loksi ani si kon hajira lo na tum iklem harira poke nang limen je thani na limen mai tiro Ihora korte mohon sialang li longlin hokde ji habit dona dukok aposi pangkai be nai pulo ni tumpan hajira na di lo ni tum hopta hin baju dulu ni tum da hajira lo da anang ni loksi am sa tangka ben sini tum kam iklem bang ko an tum kam iklem pini bang loksi ani si kon hajira lo na tum iklem harira poke nang limen je thani limen mai tiro Nili puyi bang ke lain lo, pinangan ningkam mane pen ESDC, detik hut sorkar detik hut pen bangso IB, lima dak jontorong ti holiram terang, lapen kaprek ayam tum stame ladak si dobom lo, manta non kongres lapen BJP sorkar tum ladak hanata kilang hari, asini tum mathalo, lasi Mohon Hanse alang li mithang pen nili tum aphanang tingkhat lo alang li nili tum mithang humpurti lo langso blog long IB nili tum mithang pen yang si dak kidu kisang adim pangthai thili pitang le bang ta prek akhai tum ge nang pangthai bi pelo laso ko matha pen se alang li suri kep in koya poisa khorosi lahai thing pi pin tum ta alang li pilo lapen la kangram chai sitami alang li lahai papan lo nasili tum non kedobom asiam tuliram rong hang stami lahai bang ke tum blok ni libak so IB stami nang thek long nai lapen lahai karbiang long kunana si kaching thura sayong si lem nai to te lahai ka lang tum kamatha ponai akinang sadu forensing be punon alang tum stami non alang klem rap pelo prank alang tum pen stami karbiang long aphan lang tum langso atok anu ikitangti an apam stami lahai ahem stami lang tum kunana si karbiang long humpurti ke duma lahai nang lang ide lasinon prabjin pen la nitum ladak nili blok long lo so IB akimi stami na sengson pinang po ba repairing stami nang pen pinang po lakin itu nili ko jungjung inut bahini po khali nili arat atum akar iya bang ladak sidunai lasi kaprek la sokar bang bom BJP sorkar bang bom kaprek athan dakon terek pon bom patang hinu lang ledat patang hinu lasi ladag le tum laso IB bang non prap jinten jongsi itum han lahai akimi kame bala repairing kame nang ken pi glote nitum chorono lasi non jungjung kami alang lim hon han se pen si lahai sami ke sapha kaprek department pen kali alang si claim pon bom lo alang ni thang khoro pen si alang ni cepat duk pen si lahai tum han finish na mele tum han lahai ke 5 kami thelong lo lahai claim nang kunang pen halo alang li
nut arta ke do bang lapen itu han ka do ka bisa kami nili ba humpoti ka ching hon apa tu nili barat kan kang hon ko si lahai kita mi claim nang itu han nang kham lahai labang so IB gikim komento lingkan nom se kemila IB gikim bang ke lage tinang na ji ding no lingkan kre inkoi ta si felo no mako tinangan ARCC Nijang Karbi Anglong Langhan Pathua Klamalong West Karbi Anglong Labor Union Pen Patirpi Ponsi International Labor Day Katalon Pon Labangso Amayalong West Karbi Anglong Labor Union Amaypu Manaf Kramsa Pen Kaningje Pon Atengke Kedamtang Arni Pen Sitame Nilitum CEM MP Aphan Labangso Amayalong Nang Pachetong Dunji Aphan Chopha Ponlo Bonta Alang Litum Nang Chetong Dunde Lasi Nilitum Ning Dukpik Luputa Ningje Pon Lape Nilitum ke 0% pensi Labangso Amay ke Pachun Lasinon Iprang pen ke MP CM atum nang Cherabdon Vekpo pusi Chuning Ripon lo pusi Ningje Pon Lapen Labangso Amayalong Kachetong Dun Karbi Anglong Legal Forum Chamber of Commerce Amaypu Michael Kramsa Lapen Karbi Anglong Rongasar Amaypu Dhonsing Teron pen Chenglok Ongdung ke theki ding atum Chetong Dun si Mesen Me at pen Pachun Pon Tongkam Mukam pen Jona Singrong Phar TK News Vice President angge nang lihin ten kumane la sorkar aphan ba nang litum lapu West Karbi Anglong ke giding dahan kachuning rialam thedoma ate ko pide ka pachini alam thedoma ate nang litum Ladakh Labor Union long nang litum staff atum la nang litum long kachari pon ko pine akimi atower ke than pon ji pine kaning ji sot alam thedoma nang litum do nilitum ke than pon ji lo kachuning ri dun kang tung kalan la non itum non dak cari bom konsilong cari bom tum han an stamen nilitum han nang bom idun te an se jakong han an te te si nilitum chuning CM PM pen chenglok MP nilitum han an se nang bom idun thap si nilitum Labor Union pen nilitum chuning pen nang rab dun ji tani ditum nilitum Pini lapu West Karbi Anglong along Labor Union kita lon pon along kunan na pen sinang kachetong nam iglo ini kada mana se tonggon kemin tundo dan boy thalang so pendo lapen tumpeng do heruni do lapen jengkhat lapen nalitum Labor Union lapen nalitum Labor Union pen akemang kopi igle pachini jima nilitum kemang kala puhelo da West Karbi Anglong long tan nilitum Labor Union kemang ini bangala puhelo non dam tang an pustami chongrap chutulu pen chenglok ajaha ka tumang ka tangka chu hang pustami claim det pen tangkat long re din ka son ta tu kongti asin nilitum da Labor Union lo sinil tum thirno brota pe chongra bang tu an stami alang litum ta bang so tangka long rek nang je sinil tum thupa pan sinil tum sinil tum ning thirte pan sinil tum da Labor Union ka se ite nang litum la Labor Union ku karta bangge bonai iglap lo ma nilitum non pangcheng pon bom angcheng pon bom lo ti ante komen tu apor an si nang litum la so card bonai tang ji tabang nang li kopide alam the ku ni do oh mane ketang ji bangge nilitum non ko dam thethelang same selam pon bom do athema non nilitum 2020 pen nilitum la da pangdak pon lo la seng pon lo la sia man non ke seng pon ba pini kan kan hini bala manilitum ke tong pon un eta do koglang ba si kan hini ba as bangke nangkok ta rolon te kita coba Di Dak West Karbi Anglong Labor Union asiga triben isi sodak pasuni don kangtung ma la pusan halo ili tum malong Dak West Karbi Anglong lo kithe giding tum do mon se me so akam ke klem asai ke mesem mi same nang jeto don bangge avidat bini dali tum kedam tang tarikin po pri korapo lasu kakhela ke pon long pan same tum price ke pi bang kenaan ke sundu alang litung long litung chuning ridam de kali la ke ting ting long chuning ridam ke claim ke dam me ulu ti alang tung lam cha monster me api to bang ke avidat ti la Karbi Anglong kithe di apen Karbi Anglong konsil long kacari bom ami kithe di tu isa me litung aphan un an ke nang cerap dun sonte nekbar di si lihin pen kuning ripon se ang pen larat katum pui same litum han
ikang nek coy ason si ko ti mane la tum he lebar le ko cepak lang ai anu tin la ke claim bang ke claiming tung tame anu tin ta lebar ko ci krong ai ang si la hai hui lang tum cek krong dak pan litum long membership na enu son te litum purang posisi ke rata phame tu ni ri la ke ting pan ni ri kan la tu pan sin kan ko Charolo. International Labour Organization am hang pathek lo la sin tum labang so International Labour Day hot sita me pini labang so celebrate dun lo la sin tum ke bang ji e prang pen bang ke duana tum sita me labang so teng pen nang pachet tong dun nang po po sin tum nijang karbing long pen tuning ripon ke duan phang tuning ripon par lo Nalitum Labor Union ningkan hini lo ke sang teng la pen la so ke dam tang aningkan kupi pia kisung ke pholo la bang so aro ke seng pon hot nilitum akisung bang ke lalo ke so aru ke seng dam je phan sita me nilitum akisung bang ke do ke dam phan ব্যবস্থা kawi pen ke chenglo nilitum dak local MSC ma nilitum dak rongkhang homosi long si MP ta dak si delo sita me nilitum malang litum malong chetong dam sita me nang chetong dun po bang po nang rap dun po lason ke rap bang ke nilitum phan abedet lo la si nilitum ladak nijang karbing long labor organization pen bang ke nilitum malang litum phan tuning ri ji sita me apor bang telong le delo alang litum phan nilitum tuning ri pa dikrim lo sita me bang bedet lo masih pinya program mate la so asai bang ke pinya pu deng hajak lo la si alang litum phan nilitum kachuning ri pon bang ke nilitum phan nang lang poning nang cher nang rap poning pusin nilitum malang tum phan tuning ri par lo sita pinya ni bang ke alang litum nang chetong non de la pen ke alang tum han ta invite lo alang litum ta bang we bang ke nilitum ning duk lo pusin nilitum karbing long arat apam sita me tuning ri lo la pen nilitum karbing long autonomous council la siam sita me nilitum malang litum apam sita me tuning ri pen nang chetong nang thala pen nang akerap nang tidun kha posida me nang rap dun de lo la sin ri tum apa nang rap dun de bangke ri tum ning duk lo posin tum karbing long rap phanta me ni tum keduan nili long na cherap chetu dun atum pen sida me pini lang tum phan ne tum so dak pen bangke ni tum tuning ri ponang tuning ri mate ni tum ning duk lo posi pini bangke ni tum tabang so mane pachini nang kok lo Lasin nitum pinige 0% pen awedet pen sita men nitum pinige nitum me preng le arjeng jeng ko sita me pini bang nitum cepat chun kon lo lasi ke bang jilang e prang pen bang ke nang lang dun baik asan te lang tum meji ko sini nitum ke doan nitum nililong na cerap cetu dun secretary pen ke chenglok ke doan akor to members doan sita me nitum malang litum phan karbing long ton mas council asian pen ke chenglok MP pen ke chenglok MLA pote phongge nitum chetong dam long lo lasi nitum tuning ri si nili ke lam si lam tu ton lo pini nani tum lada labor union mede katalon pon alam the pachini lalom lasi nilitum dak nijang karbing long dongkamukam langhan pathuk lam long sini tum lasu asai bengpon lo lasi nilitum ladak nijang karbing long pen non owe kimi mate la non nikan si hini arta tumhan muke bangji nikan ko thungchap arta peng lo pote la hai tumhan nitum ephang ke bangji aphan se nitum lasu kimi sen pen asai ke ding poli phan se nitum matha pon bom lo ben bom lo lasi pini sitame pini labangso awareness pada pon sitame labangso asai nitum ke ding pon bangke football khela lapen ke ladak hamdi pathu lason sonsuri chebung lahai sitame nitum anam en pin na si pini labangso asai bang nitum ding pon pen pini arniong ko pen taring ko rapho ling ko rapho pen siniri tum labangso asai ding pon lo lasi pini bang labangso awareness bilo lasi laso anu na tepat ke dunat abang putum han bangke nitum labangso isi ke ron pon padulo lasi nitum non ke bangji ekhang sitame kaching hon karbing west nijang karbing long akorti la pen injir tum han sitame nili west karbing long district president hoi pen kaching ribon alam theke la henlo nangli tum ke doan tum sitame lebar union long na cherap jitu dun je phan la pen asai labangso asai long na he dun je phan aru arim kavi je phan sinili kaching hon ke doan phan pachini pon lo la sinli tum non ke bangji prabjin pen sitame aru kiseng pon ji phan sinili tum chisik pon bom lo non ke damtang sitame nitum chisik pon bom lo la si
alang litum labangso along nang kontak pen nang pacini pen nilitum sitame dambom pacini ponbom lo lasi keduan akor te ingiritum sitame labangso sai long kerap dundre ki bhansi keduan phandan litum tuning ripar lo lapen anotin lapen akor keduan akor te tum sitame membership ke drive ajia phan membership ke kakuria ajia phan nangli tum jong si labangso membership jong si kuria dokon te nangli tum kisung pen ke jopon ji phansi ni tum international labor organization pen labangso sai deng pon lo la sin nangli tum phan on an thekan pen ni tum nangli tum phan isi kisung pen apa jopon ji mate isi ya lasu membership kuri lo plote nangli tum kam changda tutulo tum phansi ta me ni tum nangke rai pon thi Parokhwa district hojai Parokhwa adarso arong along ingdeng ingkoida troksi domahi arong aje surihini da ingkoida hini aningkan panini aparman kalitang lakhindar teron amenpen cultural competition ke pamanpon aru achiklo niphai isiarni ada porphai nerkep apor lama ingthurpon bangso alama SKJJCA president Dhirsing Ronghangpensi lama ingthurpon lapen porphai krehini apor malom sangpi mithila ronghangpi pensi cultural competition sitame ingpupon lapen ajo apor rat amai pi sitame pamanpon bangso amayalong chunbang biju rong chehon pensi mai chepahempupon lapen aluhi sarpo aman pen difu MLA Bidya Singh Ingleng lapen East Mohila Morcha dunmai phi mun ingtipi atum chetongdun MLA Bidya Singh Ingleng kaningje tekangke netram ronghang arongarat atuma phanke non ke bangji ningkan anta cherap chetodun verji pusi difu MLA Bidya Singh Ingleng pen lamchak pi tekang habar ke hat pen long bamon rong phar TK News Pardon, kasi surolo na itong news reporting itu news start bagi news lapan ang tontoan news reporting itong hantar surolo ahok lo ini 27 ang ding right in koirat siang ding domahi arong aje kaso domahi arong aje ke 1951 pala itong ketalon pon setami 1972 ban si regularly di pon bomo seta ilitong pila po tangka maha kaduria joini la sini to regularly di pondong la dero asi non kuaning 27 ang jeng adi klemo to asi dumrali karbi ba koy karbi tum itu anata dak karbi no gitu tuman asi aprang banta ke kan bom talon bom kurkimu ikan maha dak paklan ko cepate pondo asi alang litum lahelong si jutang jubat lambet lamki kita pangcu pondo pacang pondo anten pirthe do balota asansi paklan pondo si lantul lasna itu kuang pon dengan tetap pancoro misalnya ni isiar jungtung do penang ana kar biang rab tum ke kachini ne do tai domahi pu kopihan sinang tum kudang domahi pulote do mo ahi la somkom ahi na do pula dolang mo aprang ahi abi pun mane jutang jubat ande sumpo do mo ahi aprang mo pula aprang ahi pula jutang jubat abi pun ahi ritin lihat ahi pan kudang lo e domahi pula nonta aprang pe itu pisar akai pe nonta itu kalau so jutang jubat nonta do bom la lasona ahi si laso domahi ko athero ahapet kudang lo te lake itung cutiki codam mute bihu puson mangak lah di la khomia tum le bihu so ahut kecek ti aprang katalon festival sono la taisi kacek ti festival lo asi cutiki det pen aprang cutiki ke aprang la pen cutiki det afu huta itung ke kilo ani ngarong ciki arnampan an gipi alson situ ekdam lo kasi lagu domahi kudang mote aprang pen talon bom pura kata horse tiki kasi dapat kami pen kudang la ente dak pini ke jersey ke cepat te mane patumi wen pini aporan longko ana rong ke pini ke dak kudang mote nonang kistong rong tok sibel aslote kudang elote men si itu lasu pot binang koglo la akhima la corona pena joini covid ko pandemic pena joini la nengkan ini ke thom itum ke lasu festival di pondlong reta aso pena joini nitum tuning tapi popular tuning tapi long la tuning tala nikep tabe nitum ka sisi gedi nikep tabe to binang tok madak bilo asi men ke bimat arong dhok ni arong tu dak kitong ke kasi dok nakitong tu me do ulah he participate an ke bang rong toksian ang kitong dun tok